masih Pak? Masih. Tapi udah mulai keluar belum? Sulit. Udah coba minum air hangat bapaknya. Udah coba minum air hangat Pak? Coba minum air hangat dulu nanti ya. Pak, posisinya duduknya coba bapak biar lebih enak. Bapaknya setengah duduk biar lebih enak. Setengah duduk bapaknya. Bapaknya bangun dulu ya, naik ke atas lagi. Suster dah malam. Biar enak bapak mempraktekinya. Nah itu. Nah hari ini saya akan ngajarin bapak cara tarik nafas dalam sama batuk efektif ya Pak, biar bapak lebih enak untuk ngeluarin dahaknya. Sekarang pertama nih bapak taruh tangan bapak di perut, terus itu tarik nafas dalam sama 3 detik 3 kali ya Pak. Mulut apa ini? Pertama, gue tarik nafas dari mulut, dari hidung, keluarkan dari mulut selama 3 detik ya. 1, 2, 3. Hirup, buang dari mulut pelan-pelan. Bisa diulang lagi Pak. Tarik nafas dalam. Tarik nafas dalam Pak. Tarik nafas dalam. Buang pelan-pelan dari mulut. Nah diulang lagi 3 kali. 1, 2, Ada hak sus. Semua produk dari supplier ini ada di gudang. Yuk diulang lagi Pak, tarik nafas dalamnya. 1, 2. Ditahan 3 detik kan ya? Iya. Ya, 3. Nah, sekarang saya akan mengajarkan bapak cara batuk efektif. Tadi tarik nafas dulu, Tarik batuknya nafas belum. dalam. Nah, setelah tadi tarik nafas dalam yang 3 kali, yang terakhir nanti bapak langsung akan batuk kayak 1, 2. Tarik nafas yang ketiga. Gitu. Mudah-mudahan biar dahaknya bisa keluar Pak. Sedang tarik nafas yang kuat. Iya, kan bapak lagi batuk sekarang. Nah sekarang kita lakuin lagi ya Pak, tarik nafas dalam terus sama batuk efektif. Ya, tarik nafas dalam. Tarik nafas dalam dulu Pak. Tadi saya ketemu sama sepatu ini. Kayaknya mirip ya sama sepatu kamu. Kalau sus ya. Makasih sus. Iya Pak. Yuk. Tarik nafas dalam. Tarik nafas dalam Pak, pelan-pelan, jangan kayak gitu. Nanti nafasnya nggak enak malah. Bapaknya capek sendiri nantinya ya. Pelan-pelan aja Pak. Tangannya ditaruh di perut. Tarik nafas dalam. 1, 2, 3. Terus yang kedua, 1, tarik nafas dalam. 1, 2, 3. Nah sekarang tarik nafas dalam yang ketiga. 1, 2, 3. Behemnya Pak? Gimana Pak? Nyangkut ya, bisa diulangin lagi Pak. Ayo Pak. Set dah sus. Ayo biar bapak sampai bisa, biar bisa ngeluarin dahaknya biar lebih enakan lagi gitunya nafasnya. Yuk, 1, tarik. Dahaknya keluar Pak. Belum. Yuk, Sedikit lagi. Iya, yuk. Tarik nafas dalam. Buang. Tarik nafas dalam lalu bapak batukin ya, hitungan yang terakhir yang ketiga. Banyak sini Pak.
Makasih ya sus. Ya, gimana Pak? Dahaknya udah mulai keluar ya Pak ya? Banyak nih sus, lumayan. Ya. Nanti kalau bisa abis selesai Bapak ngeluarin dahak, Bapak minum air hangat biar nafas tenggorokannya enak. Ya, nanti saya ambilin ya Pak ya air hangatnya. Gimana Pak? Setelah Bapak melakukan tarik nafas dalam dan batuk efektif, perasaannya gimana Pak? Apa sus? Tapi ada lebih enak gak dari sebelumnya? Oh. Oh ya udah, kalau gitu Bapak bisa melakukan teknik yang tadi, tarik nafas dalam dan batuk efektif ya Pak, agar Bapak biar lebih enak pernapasannya sama bisa ngeluarin dahaknya. Ya sus, makasih ya sus ya. Iya. Oh, Ustaz gitu. siapa namanya? Saya namanya Sister Selfie Pak. Udah Pak, kalau gitu saya permisi dulu ya. Udah. Udah. Ada anggapnya udah Nanti saya pesenin ya Pak. Nah, kalau gitu saya permisi dulu Pak.